Lúkasar guðspjall, 11. kafli. Svo bar við, Jesús var á staðinum að biðjast fyrir, að einn lærisvein hans sagði við hann þá hann lauk bæn sinni: Drottinn, kenndi okkur að biðja eins og Jóhannes kendi lærisveinum sínum. En hann sagði við þá: Þegar þér biðjist fyrir, þá segið: Faðir, helgist þitt nafn, tilkomi þitt ríki. Gef oss hvern dag vort daglegt brauð. Fyrirgef oss vorar syndir, enda fyrirgefum vér öllum vorum skuldunautum. Og eigi leið þú oss í freistni. Og Jesús sagði við þá: Nú á einhverjir vin og fer til hans miðnætti og segir við hann: Vinur, lánaðu mér 3 brauð, því að vinur minn kominn til mín úr ferð og ég hef ekkert að bera á borð fyrir hann. Mundi hinn þá svara inni: Ger mér ekki ónæði. Það búið að loka dyrum og börn mín og ég komin í rúmið. Ég get ekki farið á fætur að fá þér brauð. Ég segi yður, þótt hann fari ekki á fætur og fá honum brauð vegna vinfengis þeirra, þá fer hann samt fram úr, sakir áleitni hans og fær honum eins mörg og hann þarf. Og ég segi yður, biðjið og yður mun gefast, leitið og þér munuð finna, kníið á og fyrir yður mun upp lokið verða. Því að hver sá öðlast sem biður, sá finnur sem leitar og fyrir þeim sem áknýr mun upp lokið verða. Nokkur sá faðir yðar á meðal sem gæfi barni sínu höggorm ef það biður fisk, eða sporðdreka ef það biður egg? Fyrst þér sem eruð vondir hafi vit á að gefa börnum yðar góðar gjafir, hve miklu fremur mun þá faðirinn himneski gefa þeim heilagan anda sem biðja hann. Jesús var að reka út illan anda og var sá mállaus. Þegar illi andinn var farin út, tók málleysingin að mæla og undraðist mannfjöldin. En sumir þeirra sögðu: Með fulltingi Beelzebúls, höfðingja illra anda, rekur hann út illu andana. En aðri vildu freista hans og kröfðu hann tákn af himni. En Jesús vissi hugrenninga þeirra og sagði: Hvert það ríki sem sjálfu sér sundur þykkt, leggst í auðn og hús fellur á hús. Sé nú Satan sjálfum sér sundur þykkur, hvernig fær ríki hans þá staðist? Fyrst þér segið að ég reki illu andana út með fulltingi Beelzebúls. En reki ég illu andana út með fulltingi Beelzebúls, með hverju reka þá yðarmenn þá út? Því skulu þeir vera dómarar yðar. En ef ég rek illu andana út með fingri Guðs, þá Guðs ríki þegar yfir yður komið. Þegar sterkur maður, alvopnaður, varðveitir hús sitt, þá allt í friði sem hann á. En ráðist annar honum sterkari á hann og sigri hann, tekur sá alvæpni hans hann treysti á og skiptir herfanginu. Hver sem ekki með mér á móti mér, og hver sem safnar ekki saman með mér, hann sundur dreifir. Þegar óhreinn andi fer út af manni, reikar hann eyðihrjóstur og leitar hælis. Og hann finnur það ekki, segir hann: Ég vil hverfa aftur í hús mitt þaðan sem ég fór. Og hann kemur og finnur það sópað og prýtt, fer hann og tekur með sér 7 aðra anda sér verri, og þeir fara inn og setjast þar að, og verður svo hlutur þess manns verri eftir en áður. Jesús mælti þetta, hóf kona ein í mannfjöldanum upp rödd sína og sagði við hann: Sæll sá kviður þig bar, og þau brjóst þú miltir. Jesús svaraði: Já, því sælir eru þeir sem heyra Guðs orð og varðveita það.
Þegar fólk þyrptist þar að, tók Jesús svo til orða. Þessi kynslóð er vond kynslóð. Hún heimtar tákn, en eigi verður henni annað tákn gefið en tákn Jónasar. Því Jónas varð Nínivemönnum tákn og eins mun mannssonurinn verða þessari kynslóð. Drottning Suðurlanda mun rísa upp í dóminum, ásamt mönnum þessarar kynslóðar og sakfella þá, því að hún kom frá endimörkum jarðar að heyra speki Salómons, og hér er meira en Salómon. Nínivemenn munu koma fram í dóminum ásamt kynslóð þessari og sakfella hana, því að þeir tóku sinnaskiptum við prédikun Jónasar, og hér er meira en Jónas. En sagði Jesús: Enginn kveikir ljós og setur það í felur né undir mæliker, heldur á ljósa stiku, svo að þeir sem innkoma sjái ljósið. Auga þitt er lampi líkamanns. Þegar auga þitt er heilt, þá er og allur líkamið þinn bjartur. En sé það spillt, þá er og líkamið þinn dimmur. Gæt því þess að ljósið í þér sé ekki myrkur. Sé því líkamið þinn allur bjartur og hvergi myrkur í honum, verður hann allur í birtu, eins og þegar lampi lýsir á þig með loga sínum. Þá Jesús hafði þetta mælt, bauð farisei nokkur honum til dagverðar hjá sér. Jesús kom og settist til borðs. Fariseiinn sá að hann þvoði ekki hendur sínar á undan máltíðinni og furðaði hann á því. Drottinn sagði þá við hann: Þér fariseiar, þér hreinsið bikarinn og fatið utan, en hið innra eru þér fullir yfirgangs og ilsku. Þér heimskingjar, hefur sá sem gerði hið ytra ekki einnig gert hið innra. En gefið fátækum það sem í er látið, og þá er allt yður hreint. En vei yður þér fariseiar, þér gjaldið 10 af myntu og rúðu og allskyns matjurtum, en hirðið ekki réttlætið og kærleikan til Guðs. Þetta ber að gera og hitt eigi ógert að láta. Vei yður þér fariseiar. Yður er ljúft að skipa æðsta bekk í samkundum og láta heilsa yður á torgum. Vei yður, því þér eruð eins og duldar grafir sem menn ganga yfir án þess að vita. Þá tók lögvitringur einn til orða: Meistari, þú meiðir okkur líka með því sem þú segir. En Jesús mælti: Vei yður líka þér lögvitringar. Þér leggið á menn lítt bærar byrðar og sjálfur snertið er ekki byrðarnar einum fingri. Vei yður, þér hlaðið upp grafir spámannanna sem feður yðar líflétu. Þannig berið þér vitni athafnir feðra yðar og samþykkið þær. Þeir líflétu þá, en þér hlaðið upp grafirnar. Þess vegna hefur og speki Guðs sagt: Ég mun senda þeim spámenn og postula, og suma þeirra munu þeir lífláta og ofsækja. Þannig verður kynslóð þessi krafin blóð allra spámannanna er útelt hefur verið frá grundvöllun heims, frá blóði Abels til blóð Sakaría sem drepinn var milli altarisins og musterisins. Já, segi ég yður, þessi kynslóð verður látin gjalda fyrir það. Vei yður þér lögvitringar, þér hafið hrifsað til yðar lykil viskunar. Sjálfur hafið þér ekki gengið inn og þeim hafið þér varnað sem inn vildu ganga. Og Jesús var farin út þaðan, tóku fræðimenn og fariseiar að ganga hart að honum og spurja hann í þaula margt og sitja að veiða eitthvað af vörum hans. Lúkasar Guðspjall, 12. kafli. Fólk hafði nú flykkst að í tugum þúsunda, svo að nærri tróð hver annan undir. Jesús tók þá að tala, fyrst til lærisveina sinna. Vari súrdeig farisea sem hræstnin.
Ekkert hulið sem eigi verður opinbert, né leynt eigi verður kunnugt. Því mun allt það sem þér hafið talað í myrkri heyrast í birtu, og það sem þér hafið hvíslað í herbergjum mun kunngjört á þökum uppi. Það segi ég yður, vini mínir, hræðist ekki þá sem líkamann deyða og fá að því búnu ekki meira að gert. Ég skal sýna yður hvern þér eigið að hræðast. Hræðist hann hefur vald að deyða og að því búnu varpa í helvíti. Já, ég segi yður, hræðist hann. Eru ekki 5 spörvar seldir fyrir 2 smápeninga, og þó gleymir Guð engum þeirra. Hárin á höfði yðar eru jafnvel öll talin. Óttist ekki, þér eruð meira verðir en margir spörvar. En ég segi yður, hvern þann sem kannast við mig fyrir mönnum, mun og mannssonurinn kannast við fyrir englum Guðs. En þeim sem afneitar mér fyrir mönnum, mun mannssonurinn afneita fyrir englum Guðs. Hverjum sem mælir gegn mannsinninum verður það fyrirgefið, en þeim sem lastmælir gegn heilugum anda verður ekki fyrirgefið. Og þegar þeir leiða yður fyrir samkundur, höfðingja og yfirvöld, hafið þá ekki áhyggjur af því hvernig eða með hverju þér eigið að verja yður, eða hvað þér eigið að segja. Því að heilagur andi mun kenna yður á þeirri stundu hvað segja ber. Einn úr mannfjöldanum sagði við Jesú: Meistari, seg þú bróður mínum að skipta með mér arfinum. Hann svaraði honum: Maður, hver hefur sett mig dómara eða skiptaráðanda yfir ykkur? Og hann sagði við þá: Gætið ykkar og varist alla ágirnd. Enginn þiggur líf af eigum sínum þótt auðugur sé. Þá sagði Jesús þeim dæmisögu þessa: Maður nokkur ríkur átti land hafði borið mikinn ávöxt. Hann hugsaði með sér: Hvað á ég að gera? Nú get ég hvergi komið fyrir afurðum mínum. Og hann sagði: Þetta geri ég. Ég ríf hlöður mínar og reisi aðrar stærri og þangað safna ég öllu korni mínu og auðæfum. Og ég segi við sálu mína: Sála mín, nú átt þú mikinn auð til margra ára, hvíl þig nú, et og drekk og ver glöð. En Guð sagði við hann: Heimskingi, á þessari nóttu verður sál þín af þér heimtuð, og hver fær þá það sem þú hefur aflað? Svo fer þeim safnar sér fé, en ekki ríkur í augum Guðs. Og Jesús sagði við lærisveina sína: Því segi ég yður, verið ekki áhyggjufullir lífiðar, hvað þér eigið að eta, né heldur líkama yðar, hverju þér eigið að klæðast. Lífið meira en fæðan og líkaminn meira en klæðin. Hyggið að hröfnunum, hvorki sá þeir né uppskera, eigi hafa þeir forðabúrið að hlöðu, og Guð fæðir þá. Hve miklu mun þér fremri fuglunum? Og hver yðar getur með áhyggjum aukið spönn við aldur sinn? Fyrst þér nú orkið ekki svo litlu, hví látið þér allt hitt valda yður áhyggjum? Hyggið að liljunum, hversu þær vaksa, hvorki vinna þær né spinna. En ég segi yður, jafnvel Salómon í allri sinni dýrð var ekki svo búinn sem ein þeirra. Fyrst Guð skríðir svo grasið á vellinum sem í dag stendur, en á morgun verður í ofn kastað, hve miklu fremur mun hann þá klæða yður, þér trúlitlir. Hafið ekki hugan við hvað þér eigið að eta og hvað að drekka, og kvíðið engu. Allt þetta stunda heiðingjar heimsins, en Faðir yðar veit að þér þarfnist þessa.
Leitið heldur ríkis hans og þá mun þetta veitast yður að auki. Vertu ekki hrætt, litla hjörð, því að föður yðar hefur þóknast að gefa yður ríkið. Seljið eigur yðar og gefið ölmusu. Fáið yður pingjur slitna ekki, fjársjóð á himnum þrýtur ekki, þar sem þjófur fær eigi í nánd komist, né mölur spillt. Því hvar sem fjársjóður yðar þar mun og hjarta yðar vera. Verið vel tíjaðir og látið ljós yðar loga, og verið líkir þjónum bíða þess að húsbóndi þeirra komi úr brúðkaupi, og þeir geti lokið upp fyrir honum leið og hann kemur og knýr dyra. Sælir eru þeir þjónar sem húsbóndin finnur vakandi hann kemur. Sannlega segi yður, hann mun búa sig, láta þá setjast að borði og koma og þjóna þeim. Og komi hann miðnætti eða síðar og finni þá vakandi, sælir eru þeir þá. Það skiljið þér að húsráðandi léti ekki brjótast inn í hús sitt ef hann vissi á hvaða stundu þjófurinn kæmi. Verið þér og viðbúnir því að mannssonurinn kemur á þeirri stundu sem þér ætlið eigi. Þá spurði Pétur, Drottinn, mælir þú þessa líkingu til okkar eða til allra? Drottinn mælti, hver sá trúi og hygni ráðsmaður sem húsbóndin setur yfir hús sín að gefa þeim skammtinn á réttum tíma? Sæll sá þjónn húsbóndin finnur breyta svo hann kemur. Ég segi yður með sanni, hann mun setja hann yfir allar eigur sínar. En ef sá þjónn segir í hjarta sínu, það dregst að húsbóndi minn komi og tekur að berja þjóna og þernur, eta og drekka og verða ölvaður, þá mun húsbóndi þess þjóns koma á þeim degi hann væntir ekki, á þeirri stundu hann veit ekki, höggva hann og láta hann fá hlut með ótrúum. Sá þjónn sem veit vilja húsbónda síns og hirðir ekki að hlýðunum, mun barinn mörg högg. En hinn sem veit ekki hvað húsbóndi hans vill, en vinnur til refsingar, mun barinn fá högg. Hver sem mikið gefið verður mikils krafinn, og af þeim verður meira heimtað sem meira léð. Ég komin að varpa eldi á jörðu. Hversu vildi ég að hann væri þegar kveiktur? Skírn á ég að skýrast. Hversu þungt mér uns hún fullnuð? Ætlið þér að ég sé komin að færa frið á jörðu? Nei, segi ég yður, heldur sundurþykki. Upp frá þessu verða 5 í sama húsi sundurþykkir, 3 við 2 og 2 við 3. Faðir við son og sonur við föður, móðir við dóttur og dóttir við móður, tengdamóðir við tengdadóttur sína og tengdadóttir við tengdamóður. Jesús sagði við fólkið, þá þér sjáið ský draga upp í vestri, segið þér jafnskjótt, nú fer að rigna, og svo verður. Og þegar vindur blæs af suðri, segið þér, nú kemur hiti, og svo fer. Hræsnarar, útlit lofts og jarðar kunni þér að ráða. Hvers vegna kunni þér ekki að meta það sem nú að gerast? Hví dæmi þér ekki af sjálfum yður hvað rétt sé? Þegar þú ferð með andstæðingi þínum fyrir yfirvald, þá kostaðu kapsum það á leiðinni að ná sáttum við hann, til þess að hann dragi þig ekki fyrir dómarann. Dómarinn afhendi þig réttarþjóninum og hann varpi þér í fangelsi. Ég segi þér, eigi munt þú komast út þaðan fyrr en þú hefur borgað síðasta eyri. Lúkasar guðspjall, 13. kafli. Í sama mund komu einhverjir til Jesú og sögðu honum frá Galíleumönnunum sem Pílatus lét drepa, þeir færðu fórnir sínar svo að blóð þeirra blandaðist fórnarblóðinu. Jesús mælti við þá,
Haldið þér að þessir Galíleumenn hafi verið meiri syndarar en allir aðrir Galíleumenn fyrst þeir urðu að þola þetta? Nei, segi ég yður. En ef þér takið ekki sinnaskiptum, munu þér allir farast á sama hátt. Eða þeir 18 sem turninn féll yfir í Sílóam og varð að bana. Haldið þér að þeir hafi verið sekari en allir þeir menn sem í Jerúsalem búa? Nei, segi ég yður. En ef þér takið ekki sinnaskiptum, munu þér allir farast á sama hátt. Þá sagði Jesús þeim þessa dæmisögu. Maður nokkur átti fíkjutré gróðursett í víngarði sínum. Hann kom og leitaði ávaxtar á því og fann ekki. Hann sagði þá við víngarsmanninn: Í 3 ár hef ég nú komið og leitað ávaxtar á fíkjutré þessu og ekki fundið. Högg það upp. Hví á það að vera engum til gagns? En hann svaraði honum: Herra, lát það standa enn þetta ár, þar til ég hef grafið það og borið að áburð. Má vera að það beri ávöxt síðan, annars skaltu höggva það upp. Jesús var að kenna á hvíldardegi í samkundu einni. Þar var þá kona nokkur, í 18 ár hafði hún verið sjúk. Hún var kreft og alls ófær að rétta sig upp. Jesús sá hana og kallaði hana til sín og sagði við hana: Kona, þú ert laus við sjúkleik þinn. Þá lagði Jesús hendur yfir hana og jafnskjótt gat hún rétt úr sér og lofaði Guð. En samkundustjórinn reiddist því að Jesús læknaði á hvíldardegi og mælti til fólksins: 6 daga skal vinna, komið þá og látið lækna ykkur og ekki á hvíldardegi. Drottinn svaraði honum: Hræsnarar, leysir ekki hver ykkar á hvíldardegi naut sitt eða asna af stalli og leiðir til vatns? En þessi kona, sem dóttir Abrahams og Satan hefur fjötrað full 18 ár, mátti hún ekki leyst verða úr fjötrum þessum á hvíldardegi? Þegar Jesús sagði þetta, urðu allir mótstöðumenn hans sneyptir, en allt fólkið fagnaði yfir öllum þeim dýrðarverkum hann gerði. Jesús sagði nú: Hverju Guðs ríki líkt? Við hvað á ég að líkja því? Líkt það mustarskorni sem maður tók og sáði í jurtagarð sinn. Það óx og varð tré, og fuglar himins hreiðruðu sig í greinum þess. Og aftur sagði Jesús: Við hvað á ég að líkja Guðs ríki? Líkt það súrdegi kona tók og fól í 3 mælum mjöls, uns það sýrðist allt. Og Jesús hélt áfram til Jerúsalem, fór borgir og þorp og kenndi. Einhver sagði við hann: Drottinn, eru þeir fáir sem hólpnir verða? Jesús sagði við þá: Kostið kapps að komast inn þröngu dyrnar, því að margir, segi ég yður, munu reyna að komast inn og ekki geta. Þegar húsbóndinn stendur upp og lokar dyrum og þér takið þá að standa fyrir utan og knýja á dyr og segja: Herra, ljúk þú upp fyrir oss, mun hann svara yður: Ég veit ekki hvaðan þér eruð. Þá munu þér segja: Við höfum þó etið og drukkið með þér, og þú kenndir á götum vorum. Og hann mun svara: Ég segi yður, ég veit ekki hvaðan þér eruð, farið frá mér, allir illgjörðamenn. Þar verður grátur og gnístran tanna, þér sjáið Abraham, Ísak og Jakob og alla spámennina í Guðs ríki, en yður út rekin. Þá munu menn koma frá austri og vestri, frá norðri og suðri og sitja til borðs í Guðs ríki. Þá geta síðastir orðið fyrstir og fyrstir síðastir. Á þeirri stundu komu nokkrir faríseyjar og sögðu við Jesú:
Far þú og halda á brott héðan, því að Heródes vill drepa þig. Og Jesús sagði við þá: Farið og segið ref þeim: Í dag og á morgun rek ég út illa anda og lækna, og á 3. degi mun ég marki ná. En mér ber að halda áfram ferð minni í dag og á morgun og næsta dag, því að eigi hæfir að spámaður bíði dauða annar staðar en í Jerúsalem. Jerúsalem, Jerúsalem, þú sem líflætur spámennina og grýtir þá sem sendir eru til þín. Hversu oft vildi ég safna börnum þínum eins og hænan ungum sínum undir vængi sér, og þér vilduð eigi. Guð mun yfirgefa musteri yðar, og það verður lagt í rúst. Ég segi yður: Þér munuð eigi sjá mig, fyrr en þar komið að þér segið: Blessaður sé sá, kemur í nafni Drottins.